Hi guys, welcome to Tori and Trends, TNT, where we bring you the entertainment scoop, trendy gist for the week, and also the gbas gbos happening on social media all through the week. My name is Glory Brown, and I'm not alone in the studio. I have a pretty damsel with me, and her name is... My name na Maris Chikama, and I dey with Glory for On Top Tori and Trends this week. Ah, Maris, who dey teach you Pidgin English? Your Pidgin English come blind. Na me dey teach you, sha. Not be you o. Na me. You. I dey listen, I dey try to listen to people when they speak Pidgin so that my Pidgin go nice and e go strong. Go dey kampe. And talking about the trends for the week, the first we have on our list is about Phyna, who came out to say this year she no dey gree for anybody. And Maris, you remember say this year slogan wey we take start this year, so na no gree for anybody o. Yes. You think say Phyna carry this matter for head like gala, abi which one? No, me, I feel like say Phyna don dey like this from the beginning, because if you check when she dey BB Naija house, you go notice say Phyna always no dey allow person do am anyhow. She go talk her mind, she no dey pretend. As she take dey now, na so she dey. So for me, I feel say that is who she is. And you know, she actually came out to say in a recent interview, she came out to say that she grew up in an environment where things are tough and you need to be in a survival mode. So do you think the environment she grew up from really affected her? I can say, affected her, I can't say. Okay. But I can say that your environment and where you grew up in has a tendency of affecting you as a person. So you cannot take away from that. You cannot minus that from a person's personality. No be lie. Pikin wey grow for Lekki and pikin wey grow for Ajegunle no fit be the same thing. The next BB Naija graduate wey dey trend for matter na Saskay, wey dey trend sake of say her boyfriend, wey be Chef Derin, come dey chat with some girls for internet, and now the thing don come escalate with those girls. They dey bring this chat out. So you mean say the guy so wan stain Saskay white? Abi e stain am already? E don stain im white already. Gist me. Because, make I dey tell you something. Because a situation whereby you go meet man wey you dey date, come take picture with am, as celebrity, you don come outside, come say, "Hello guys, this is my love, love of my life." Now the person come do something wey come make everybody come dey say, "You sure say you get sense?" You sure say you dey make the right thing? But now, Glory, I get one question for you. Ask me, jare. If you dey in Saskay shoes, wetin you for do? If I dey in Saskay shoe, you know say when once these people don know say you dey in love as a celebrity wey you don already be so, many people go dey shook mouth put for your relationship. But if na me dey Saskay shoe, I no too vex for the guy. But na just the way wey the guy take go about am, na I go vex. Okay. Say e come outside or the chat leak. E suppose tell me na, be baby girl. You say, "Ah, baby, you are not doing this thing very well. Can we work towards it on how we can get better at it?" But I no go vex for the guy. You know why? That guy na chef o. Hey, that guy na chef, and I like food. Una don see, my country people, una don see say Glory na food their alpha. Yeah, and I believe say the way wey they go take settle this thing, after the girl don say, "Oh, baby, why did you do that?" Ah, you just cook one nice dinner, apologize. I no sure say they fit settle the matter. Ah, ah, na be say your own na on a different level. Because it's a matter of trust. It's a matter of trust. But mistakes are bound to happen in a relationship as well. Let's be sincere. We're not saying that he told somebody else that the sex between them is bad. No, he was asking other girls for sex. And his excuse was that sex between them is bad. What are you saying, please? E enter, abi e no enter? E enter. Food go still solve am. I'm not sure because e fall my hand. And now you got it. Moving on to our next story is about Alex Perez, former wife of Harrysong. She don come out come talk say she lose her pregnancy and the thing really pain her. Remember say recently she come out for social media come complain bitterly, dey lament say na so Harrysong do, Harrysong do, and I know say you know the story very well. Okay, so for me, wetin I remember for the gist be say she come out, she come talk say make, okay, no be say she come out, chat be leak. There are two of them chat be leak. Wey But this chat wey dey leak, this one leak, that one leak, leaky, leaky everywhere. As soon as K own sef say leak, who dey leak them? The thing be say, no secret for this world again. That's true, most especially when you're a celebrity. Yes, no secret for this world again. And anything wey you dey tell person, make you careful for who you dey tell. So the chat wey leak be say, Harrysong tell her say make she comot belle. Oh. Dem come begin, the chat no too clear because now you know say conversation don already start before e come continue for the chat. But dem dey get serious problem wey come lead to that matter wey e tell am say make e comot the belle. The thing don trend, trend. That's why me sef, when I see the story wey she post say she don now lose the baby, e pain me. I feel for am say, ah, who e no go pain? Carry belle for long, easy. Miscarriage. But you think say na that wahala wey she get between Harrysong na make that belle fall? Because when the news break out, people they were blaming Harrysong. Harrysong, see what you've caused, see what you've done. You think say na him make the belle fall? People dey handle stress differently, and when woman dey pregnant, e no dey good make she dey go through some things. But we no fit come carry the blame go give Harrysong say na him cause am. Now, talking about dragging, make we come enter the matter wey make the real dragging, the real dragging wey dey drag everybody back and forth. That matter na the matter of Bobrisky wey win best female dress. But make una no go anywhere. We go enter this matter after this break. Welcome back to Tori and Trends TNT. My name na Maris, and I still dey on top social media trend matter with my friend Glory. And before we go on break, we dey talk about Bobrisky winning the best female dress for one recent movie premiere. And the thing don cause wahala so much for social media. People dey talk go here, people dey talk come here, say why Bobrisky go win female dress for all the female wey come. Nobody dress reach Bobrisky, na dem wan try talk. But one thing wey I really like about the thing be say the PR thing wey dem dey say they wan make the movie trend. The movie really trend. The movie no come trend again o, my friend. How you see am? Me, I feel say na good PR abi na bad PR? Talk your mind. I no be PR executive, so I no fit come answer that one. But me, I feel say the thing come make people dey talk about the thing wey happen. But whether they dey talk about the film now, I no fit say. Another thing wey come happen for this thing be say as they just give Bobrisky best female dress, na so people dey talk. Dayo Amusa come, but Dayo Amusa talk say this award no suppose go to Bobrisky because everybody know the reason why. Na I want to talk am now. So, and relating to Dayo Amusa, she talk nice, but the part wey be say come make social media dey hot na that part wey she come dey attack Femi. Say Femi na the judge. Why Femi go announce am? So is Femi supposed to turn down the opportunity for him to just announce this? You know, normally when you go for events, I feel like say Eniola Ajao na explain, and na she get the film. So she don explain for everybody say, see wetin make dem make this decision. Say na because say Bobrisky dey controversial on a normal day, and they really needed that buzz for the film. So that is why they made the decision to give Bobrisky best female dress, because they know say once they do am, people for social media But attacking go start to dey talk. Attacking Femi, the man that announced Bobrisky as it was, is it necessary? We know the way wey Femi take respond when he talk say she dey want dey bring am down. You go know say maybe dem get problem before this kind thing come between them. Another one wey I no understand be say wetin come make Portable. Ah, Portable. Wetin Portable? Portable. Wetin you want? No, Portable. You know say as the matter break, everybody dey talk their mind. You sef wey dey look us, you talk your mind. Everybody talk their mind for house, for corner. But Portable, you know as e own take dey, e own dey hot for body. So everybody body dey hot. People dey talk their own. People dey talk their own. Make we look wetin Portable talk. Na so I hear say dem give Bobrisky best female dress of the year for movie. Shey na woman? No be artificial? And the reason why I dey laugh be say that video of Portable wey we look just now very funny. But no be so e take end o. Bobrisky sef, you know am na, he give Portable him own back. Make we go see how Bobrisky take leave am for Portable head. So on this note, now we go take leave now for this week for Tori and Trends. Next week we go come again. Hopefully by then we go get more gist and more better tori for una on top Tori and Trends. But before we go, don't forget to follow us on our social media platform. Follow us on Instagram at Wazobia Mass TV. We dey on Twitter, we dey on Facebook with the same Wazobia Mass TV. My name na Glory and my name na Maris Chikama, and see you next time.